What's up, guys? How you guys doing? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are doing okay. Firstly, like this video, comment, share it on all social media platform, and follow us on the Instagram. My honorable guy here, local man, of course, join us today with his suit. Yeah. Good So, morning, guys, firstly, you saw that video now of Hushpuppi now in US jail o, dem dey chop rice, But that guy dey chop stew, rice and stew. Flexing no go comot for that guy life. That guy go change o. That guy no go change o. That guy no fit change. That guy might come out and even start a ministry sef, become a pastor. Ah, no be Hushpuppi wey me I know. Hushpuppi no be Become a real pastor. Well, forget Like bros. Change well. That guy way of life, I no think say e go change. You see this pepper dem way of life. Yeah, he say today no, na your birthday I dey do for you, yeah o. Ah, for her to even no, like for her to even wish to today head of As in, I don't know say dem dey close like that. Dem dey close, dem dey close. For Hushpuppi to And I believe today might be sometime dey visit am sef. Because you know why I say so? If he get the For Hushpuppi, for Hushpuppi to fit remember today head nod, I don't know say dem close. You know why I say so? If you check most of celebrity, na Hushpuppi enemy. As in, they always, if they no get this beef, they will get that beef. They forget about themselves. So, and so for Hushpuppi to dey prison and still remember say, man, today na my guy birthday. Bro, dem, man, dem close. Because, man, bro, as me and you even close, I don't know the month where you be. Talk less of, you get my point. For you dey inside prison. That guy still dey check wetin dey happen for social media so. But how their prison dey there now, bro? I no understand o. I don't understand o. Because, man, Nigeria, ordinary Nigeria cell wey me I don see how people dey and the way wey dem dey treat prisoners. Man, Yankee life sweet o. You see, if they ask you, you sure say maybe if Hushpuppi come outside now, he go still get some kind of properties. E fit still get, because e go get. Sure say US never seize all the properties. I no sure say they will seize all. E go get. E go still get. I believe say no be all they go know now. You try, man. They don pack everything. But my problem is say, you sure say that guy even get property? That's the question. They get o. I be hear, e be dey post some videos, but e come stop to dey post. When e dey build the estate for inside One Africa that time, I remember. Except that one. E come stop to dey post am. Because only wetin I know with Hushpuppi na cars, wears, jewelries and everything, all those things. Even in community for Lagos sef, e no even do anything. So, na very good. E get pikin now. Hushpuppi get pikin. E get pikin now. E get pikin with one Nigerian girl. Boy or girl? Boy. Wow, I no even know. So we no know how that one dey survive now, all those kind of things. No, when they say Hushpuppi dey prison or not prison, me I still believe say anyhow wey be, e no go broke totally. They say they go even, they say they release am, they go immediately repatriate am down to Naija. I don't think they repatriate Hushpuppi down to Naija. EFCC go pick am o. So that EFCC wan go wan milk am, make dem milk the remaining money, squeeze am finish. They dey craze. You forget EFCC, nothing go happen. Ah! They don, na Nigeria money im chop, no be Nigeria im deal with now. E no mean Nigeria money na. Na all money, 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 all the whole Yahoo money wey EFCC collect, wetin they take am do? They take am dey develop your country. Who country, who develop? No, they dey send the money back to the victims. If victim, You dey sure of what you are saying, or you just Yes, I dey sure. That is, if victim complain, that is normal. If victim complain, say so So all those one wey victim no complain, any money make dem don collect, yeah, they will send am back to the victim. The one wey victim no for complain, they will just arrest the person. It's automatically forfeited to the government. I hear you. Now they do roads. Which road? They dey do so many things wey they say they dey do for Nigeria so. Bros, you know, people dey vex pass this thing wey dey talk o. People no get joy. Man, Hushpuppi story last that year. As in that, how many years they give Hushpuppi? They say e dey up to 10, 15, 11 years old or 13 sef. How many e don do now? I don't know. I don't remember. No be 2020 they arrest Hushpuppi. So we are talking of 4, going to 4 years now, ba? Yeah, it's something like so 4 that guy still get 6, 7 years. Yes, he go grow red beards. Oh, my guy, I believe that guy dey flex for where he dey share. You be say na lack of, when they say freedom, na only freedom no get. That guy dey chill for where he dey. For prison sef, if I may ask, I don't know that year. For prison sef, if person, they certain person go like 13 years imprisonment. Nah, that means say that person no go knack for 13 years. I don't know. For Nigeria, you no go knack, but I don't know Yankee own. I don't know how foreigner dey do their own. For Nigeria, you no go knack. Because Nigeria, I dey very sure. Even where to sleep, myself, na dey sleep on top of sef. Na where you come see woman knack. 13 years. You no go knack. No knack. Person go develop prostate. But based on the little I know, you know, most of them na maybe one or two people dey dey inside one room. So, okay, come believe say they go come allow guard, come allow woman. No, I know what I want to say. I believe most of them na masturbate or they masturbate themselves. And gay too, gay too fit dey. But see, like, those one fit turn to gay o. That one, those one fit dey masturbate for there. But in Nigeria, no space to masturbate yourself now because inside one small cage, imagine like 200 people dey inside one small room. People dey do am for corner. Which corner? Inside, inside. It's not possible for Nigeria. They never show you how Nigeria say. I don see now, I don see now. So it's not possible. Only way if it possible, maybe they go outside work inside bush. Maybe madam, I run go toilet, but they will still dey guide you myself. So no time for soapy. Na soapy they call am now. Soapy. Person come outside, the spouse don thick like, like anyone, any person wey that one, any person wey meet, na 10 at once. 13 years. So, Hushpuppi, man. No knacking. E no funny, sha. Na why e no funny o. Ah, just imagine say you dey knack the best. I no sure say knacking go even come your head that moment. I beg you. You sure you knack if all what you need is freedom. See, let me tell you. Once they arrest person, they jail am. One day, second day, 1 month, 3 months, you don dey okay. You don dey, you don dey, you don. The next one don dey rapport well. I want to dey rapport. The next thing na knacking. Knacking. And that time, you come to dey stay like this, you see that your guy man, or maybe you dey talk to normally. You just dey see nyash, nyash will just dey enter your eye. Bye bye, that one for you. You sure? Eh? No, I no sure. That's why they dey rape each other inside. All those one wey dey rape themselves, na all those one get, those one be gay from beginning. I no sure. That's why e no good as a man, make you get any small nyash. By the time you enter prison, small nyash dey shake o. They go help us. They go scatter you. Come out, come dey wear pampers. I'm telling you. And you come get, you no come get mind. Oh boy. You come out, they go scatter you. Come back with bone leg. May God help us. So, but based on what I noticed for Hushpuppi, the guy is enjoying himself. I dey enjoy. The guy dey enjoy. We dey think say we dey cry. He dey even dey Hushpuppi say, man, na fried rice o. Say na how they call that stuff? That stuff wey dey like stew. Na patas, na pates o. Pasta, na pasta we dey eat o because of your birthday o. Even dey tell am say the drink na natural shit, na from snow they comot the drink. Imagine you wey dey inside prison. And when that time no go still reach the enjoyment, make e dey see US prison, they get better food. As in, but the enjoyment make they enjoy without egg. Only wetin I wan come. Some people wey dey inside poverty for Nigeria here, eh? If they see the kind of prison food, they will prefer. I don't know how to put it wey you know go turn form of insult. I believe some people, you know, you get some conditions of some family. If they give them the option of staying in Nigeria without sufferness and go to that country inside that prison, based on the feeding and the environment, I believe some will choose that prison. I know person me. But just that only way they go dey, that lack of freedom. Even in you, that way they go far. Even in USA, there was a man last week here. The man purposely go bank, go thief $1. Just say one go rob because he want make the carry go prison. Because of wetin? He dey sick. He no get money to pay medical bills. I no wan die. So that he no wan die. I know if you go there, they will take care of him. So that if you go there now, they will take care of her. So if you get anything like kidney problem, anything, just carry gun, enter something, make they arrest you, they must take care of you. When they be their interview, he said they say they don't even free him, but I'm not too sure. So man no even talk about that one. When dem dey interview Arukere inside prison too, ah, see my guy fresh, see BS, everything fresh. You know, Tutu dey waka waka. I can't imagine. Like, just dey move around, dey waka waka. Baba, you don see Nigeria prisoner before? You don see when warder carry prisoner? You don see when prisoner dey work for site? I don see Nigeria. But how you dey see them? Kwashiorkor don finish them. Lack of food. Mosquitoes. Mosquito. They come black. No, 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 no. Mosquitoes. Nigeria, let me put it, Africa, we need to develop ourselves based on some kind of things, abeg. So, Hushpuppi, man, I wish him the best. Before you know, in time go, in 10 years go reach, you go come join us. You go continue for where you stop. Well, I dey pray for her. I still dey pray for her. And why I believe say e go hard before if e go broke. But you now, you dey pray for a person like Hushpuppi. I never pray for am before, sha. So for your mind, for your no, for inside your mind, how you dey feel? Sympathy. But I no feel sympathy because thief na thief. Thief na thief, because if thief wan deal with me, e no go thief, e no go thief for me. That's why person dey ask Nigeria for one comment section, say, why are Nigerians? Why do Nigerians love Hushpuppi? You love Baba thing now. Wetin e do for us? Wait, make we check. Wetin Hushpuppi do for us? Hushpuppi even that one people wey affect our youth. Take it or not. It's a bad, na bad influence to the youth. Because after Hushpuppi, number one, you see Papa, na paparazzi or call or show off. Say you, many young guys are dey out wey dey still dey chop mama thank you, but they want dey wear the latest Gucci. They dey plan to drive Rolls Royce in the next 1, 2 years. Because of Hushpuppi. Based on the wetin you see social media. And Hushpuppi, see, I want to advise all the Nigerians, before we start to dey enable people like Hushpuppi or dey pray for Hushpuppi, make we remember, Hushpuppi spoiled a lot of things in Nigeria. You spoil, you spoil. All those, why PayPal no dey work now, Western Union money no dey work today, and many of all those things na because of all those Yahoo boys. As in, e spoil many things. Why many, many opportunities no dey come Nigeria today? Wey dey come make USA dey enjoy, all those guys dey make money, genuine money o. Na because of people like Hushpuppi dem. Finish. But people like Hushpuppi. Hushpuppi never one day go outside spray money, like give people money. What he was doing, spend money for club. Why are Nigerians in love with Hushpuppi? Kind of stingy man. Hushpuppi dey pay, he get money just to go carry all the baddest girls. Girls. He no give kobo to, you know, to community for Nigeria. Hushpuppi wey go. He was just about himself, selfishness. I don't know why we like, club, wey go burn 50 million for one night. And people go dey happy. And people, and you are happy. Nigeria, and you are dying in poverty. No be say this guy say he build one school for one community, or he do one thing for, or he build one hospital for one community. Nothing. Na just to show off. Show off. The guy turn himself to celebrity. That their Blac Chyna, the Blac Chyna, na even, I think na Blac Chyna even be the last girl be like say carry go US. And after that one, now they arrest her. They pay big, big girls money just to Na Phyno him be enter that time, but na Phyno. He enter Davido. Na Phyno he enter. Wey Phyno, maybe na him first house, I don't know how many house. Okay, make wey Phyno say the house, wey Phyno post am or something like say he thank God for him property or something like that. Hushpuppi send am message, show am maybe na shoe. I don forget wetin Hushpuppi buy that time. Wey say him shoe price go build the house too. Na they tell her that Phyno that time, Phyno tell him come Nigeria. He and Timaya. Yeah, Timaya, yeah. Timaya, Timaya. Timaya tell her say, "Come Nigeria now, if you fit." So on a very good day, man. Even with Davido, even enter Davido sef. But he and Davido come be friends somehow. Yeah, Davido. It's like he and Wizkid too na friends sometimes. Wizkid come be friends. So I don't know, but he and your senator myself na friend one time now. Dino. Dino. Also those things. That, so, see, Baba, one thing about this country, so far you make that money and you are famous, people no wan care where you make the money from. When they arrest Hushpuppi, Hushpuppi didn't even expect it. He no even reason am. He was na sleep, he dey sleep for house now. They go see money, money how much, see how much million dollars they need for house. How that guy take dey? This guy nearly sell. They say he sell Premier League club. Oh, that guy. He sell club. That guy. This guy sell club 120 something million US dollars. But wait o, him own. How is that possible? Him own Yahoo na by brain or by plus? They get hackers. They are, because that guy, see, they are syndicate. They are syndicate. Even Woodberry now. Woodberry, he associate, make dem catch together. Yeah. They free that one now. No, for 11 years in prison. Woodberry. Woodberry. They be arrest Woodberry. Alongside with Hushpuppi. Woodberry, no, I don send letter to court say make dem reduce the years. Make we check whether I go succeed. Yeah. So make we end the video now. Thank you guys for watching. Boy, Adams Slayer. Wonderful day. Stay blessed. Bye.